Welcome to the leading site news. EM kacherongpipi Baideo Rongagora rong asar atum aphan Sarpo Bey amaro ahem along kachetongpon. Socheng Dhenta constituency EM kacherongpipi Baideo Rongagora rong 12 rong asar lapen rong arat atum pen Sarpo Bey amaro ahem along chetongponsi chingki chethanpon. Bangso amei along Rongagora ahavar along kedo rong 12 rong asar atum ta chetongdunsi mei ardi dojot pen mei pedopon lapen Rongagora ahavar along BJP worker bangphu bangphi do-an lapen ke-ongdung rong arat chetongdun pen mesen pen mei pedopon. Tangte birta angton pen arjupon sinang. Socheng Dhenta pen Jason Terang Daily Report, The Leading Site News. Ke an initiative sorkar ke. Te non abang ke mesenlo. Itum asar, so policy kebonai rong asar aphan ke bihek tame rong asar. Political alongsi rong asar ke aman ke bichok. Rong along abang ke rong asar helo aman ke chenai. Dak ke kithi kejang, kithu ki-ui pen chenglo rong asar si arjap nangji. Bisar kindar chonghu chonghi kuteh rong asar si arjap nangji. Sa political along abang ke rong asar aphan abang ke an initiative mane dak atum aphan ke kosonlo, thangta mane ahisap pen ponpe. Matro political dodun nangpo lang. Seta ke non abang ke ilitum asar, CM sir, Tuliram sir abang bonailo, mesenlo, ako non ilitum chingki chelonglo, kurang thun ni tan ni hang pasap pen ni longlo. Apotsi, anso si nangtum tame political hoi pen tame rong asar aphan tram nangji, akhil aso rong asar si, arong ketama, adon kedo, chelakha la si chini. Bang ko-an abang pudun ma BJP, lapen bang ko-an si Congress do, bang ko-an si APHLC do, lapen bang ko-an si ASDC do, another bang ko-an si do ma abang ke rong asar si chini. Ta rong asar aphan abang ha suke ke tas ave. Only for mane koson ho, leaders aphan si matha chot. Anke netum ta dunthu nangji, leaders a pokor pokor dun nangpo, leaders atum ma inut krong nangpo, jo laso apotsi hala jitu speed mate kachingkoi dam nang ke neli matha dam nang ke laso apotsi do. Ta rong asar pen non son chepatum duru, chingki chethan rong asar chehang de nang, chingki chethan ta nang chethan the nang bangphu bang ko-an doji, itum bang ko-an doji pu laso ahisap abang ave. Laso apotlo he. Kasapso speed mate kasapso kanglit dam abang. Pudam abang. Seta non abang ke mesenlo itum non pini pen itum chingki rong asar, chethan rong asar. Un-an abang ke bang hote rong asar tame pini pen abang ke matha ponpo pusi neli ahin pen ta chinilo. Neli ning aklong pen tame alangtum aphan ning thelo. Lasi neli pudam abang ke lang avelo, neli rong abihoi ta lalo. Rong kerset nangpi nangpo, lapen ketangte adim along sitame ke, maro pi nangpo, lapen hitum rong. So alam ilitum ning choi-ipin pen, rong asar pen chenglo, lapen ladak a-leader atum pen chethan nangpo alam pensi pini nangtum nang. Lasi ilitum pamu-et rong asar atum isi abang ning arongpiklo, rong 12 pen, rong 11 an abang ke nangchetongdun-etlo, men kathar pen nangvet. Lasi ilitum rong asar atum kadoi ma Richard F. Nangdon atum kadoi ta. Ati ning arongpik, pini nanglitum to, ilitum damjam vangjam sa pini abang ke nanglitum anutin ta rong asar atum, nanglitum alam ke depan. Then non kevang kebom aphan ke ilitum ingkleng si vet pen ning arongpik. Ilitum anutin chetheklonglo, kedamtang abang ke kumani keso pon ne pupo, jo ilitum arong tovar ke asam asam lo, kumani ma BJP asar ta. Non mai kalilo ke noi. Kali mati, ason nangklem pipet, ason nangpledet ilitum lelo. Lasi to ji nahok, nanglitum kadokave ta, labangso ardi kepidun pen, nangchetong pon ning pen pon prothomte bihek bhabe amar অৱসৰপ্ৰাপ্ত ৰঙাগড়া ME স্কুলৰ প্ৰধান শিক্ষক মহোদয়, তেখেতক অশেষ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। তেখেতে ইমান বহুমূল্য সময় অপচয় কৰি আজি এই সভাখনত যে উপস্থিত থকাৰ বাবে, তাৰ উপস্থিত থকাৰ বাবে, সময় দিয়াৰ বাবে তেখেতক আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ তেখেতৰ এটা কথা অনুপ্ৰাণিত হোৱা যেন লাগিছে, সেইবাবে কলাগুৰু বিষ্ণু প্ৰসাদ ৰাভাই তেখেতে কৈছে যে ৰাইজক মানে আগুৱাই লৈ যাবলৈ কি কয়, ব'ল, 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 প্ৰিয় পক্ষী দ'ল, অমনীয়া, অমনীয়া, আগবাঢ়ি যাম ব'ল। বিভিন্ন সমাজৰ মানুহে আমি একত্ৰিতভাৱে, সমন্বিতভাৱে আমি আগুৱাই লৈ যাব লাগিব বুলি তেখেতে কৈছিলে। তেখেতৰ উচ নিচ কোনো এটা বিভাজনৰ মনোভাৱ নাছিল। সেই অনুপ্ৰাণিত হৈ আমাৰ ছাৰে আমাৰ ৰঙাগড়া এলেকাত জনজাতিবিলাকৰ কাৰণে তেখেতে তেখেতে যিখিনি অৱদান বা যিখিনি তেখেতে আশীৰ্বাদ মৰম চেনেহ প্ৰদান কৰিছে, তাৰ বাবে চিৰ জীৱনৰ এইখিনি এটা স্মৃতি হৈ ৰৈ যাব বুলি আমি সকলোৱে এইখিনি দিছে, হয় নহয়? আৰু তেখেতৰ এটা নতুন মানে সভাপতিৰ দায়িত্ব আজি EM বাইদেউ হৈ তেখেতক অৰ্পণ কৰিছে। কিয়? তেখেতৰ মানে বিগত সময়ছোৱাত যিখিনি কৰিছে, সেই কাৰ্যৰ ভাল কৰাৰ কাৰণে তেখেতক আজি পুনৰ আমি ৰঙাগড়ত নিয়োজিত কৰা হৈছে। কিয়নো মানুহে কৰ্ম কৰিব লাগে। গীতা শাস্ত্ৰত কৈছে, "কৰ্মণ্যেবাধিকাৰস্তে মা ফলেষু কদাচন, মা ফলেষু কৰ্মণি হি বহু হেতুৰ মা তে সংগোহ্ত্বা কৰ্মণি।" অৰ্থাৎ মানুহে কৰ্ম কৰিব লাগে। কৰ্মই সাধনা, কৰ্তব্যই ভগৱান। Work is worship, duty is God. সেইকাৰণে তেখেতে যিখিনি কৰিলে, তাৰ বাবে বহুত ধন্যবাদ দেই ছাৰ। আৰু বিশেষকৈ আজিতো পলিটিক্সৰ সভাতো তেখেতে উপস্থিত থাকিলে ন, বহুত ধন্যবাদ। Nangtum aphan Rongagora atum aphan isi ning kethe tekang abang ke lalo. Mo kevangji ho abang nangtum anuttin na Rong. Pini ladak Sarpo Bey agaonbura hem meeting do aphuthak ke lapu henlo. Nelitum ladak gaonbura, rong agaonbura, mate sorkari gaonbura lo, rong agaonbura lo, la rong 12 agaonbura kechetong pini latum pen nelitum kechingki kechethan aphuthak ke sono development, la development lo, lapen ako party development labangso aphuthak alam pensi nelitum chingki pon. Pini dak neli rong lo, Sarpo Bey arong gaonbura iklo neli ke, lasi dak pu baideo vang iklo. Lasi alangli kevang ateng pen kadokave isi longri khei kadokave alamthe nelitum aphan nangthan tekang. Lasi nelitum rong asar bang 12 ta chetongdunlo. Lasi laso ateng alamthe mokhan nelitum karjudun long ateng pen kachinidun. Lasi anuttin arong asar aphan ta nelitum ta lamthe chipilo. Si kemesen keklem ponji aphan non kevangji apor along sitame kepame thuji aphansi nelitum ahin sar gaonbura ahin pen ta chiningje dunlo lapen neli ahin pen ma sitame neli chiningje lo. Oh, aphrangsi nanglitum Leading Side News lapen Karbi Daily Live latum, nanglitum aphan choro lo. Je ladak Rongagora alangli pini nelitum kachinghon nai MAC mate EM Kache baideo vanglo. Lapen nelitum Rongagora asor abang ke ning arongpik. Lapen kedamtang MAC election ahut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong a CEM ilitum kachinghon nai Dr. Tuliram Ronghang alangli nangchechak pen je Rongmongve to ha Bhelughat an tovar nangpaplengpiji pu nangpaplengpi, lake nelitum ning ingsampik, choropik, lapen laso akam pen ke ajok nelitum dak Rongagora asor sita ning arongpiklo. Lasi non kevangji election, MLA election abang ke nelitum Rongagora sita chu kedamtang MP election ahut abang ke remdet pu nelitum abodnam do. Si non kevangji election abang ke nelitum ke dak 100% la BJP komat ma kethur MLA laphan ke nelitum pahaidunvekji pusi pini nelitum ladak sare gaonbura, rong 12 agaonbura atum pini nelitum MAC baideo along lamchak chechakdunlo.